tu avais laissé dans l'espace des rails où s'allonger, racontait comment enserrer la mémoire et la source. Je m'en irai vers l'infime et l'étincelle, laisserai les symphonies, l'accord des tourbillons. Soudain te capture une lèvre à l'arrière du feu, l'exactitude d'une seconde. Voilà, tu veilles, je sens l'ombre que tu déposes. J'habitais un temps très loin, à l'intérieur de l'arche, au plus près des herbes fossiles. Rosée creusait la pierre. Je retournais vers l'est et dans l'humide. Qui pour toi ouvrit les portes? Qui t'avait compté? Qui enchevêtrait les mousses et les histoires, ébranlait les glaciers? Qui réveilla l'absente, fit apparaître la fleur rose des morts et bruyère des matins? Viennent sur toi les navires que t'étreigne la fraîcheur. Nous disposerions ensemble à mesure les silences et les voix. Tu mis sur moi ta cendre, je m'étais empli de noirceur et d'orage. Plus bas seraient des séjours, plus nus au bord de l'étoile. Je te dirai les mondes de dessous, flots franchissant les réveils, morts ne furent pas. Maintenant je serai ta prière et ton galet blanc, tu serais ma salive. Tu voulus tombe et basalte, trois îles et cinq continents. Au printemps tu verras, je serai de retour. Le printemps c'est joli pour se parler d'amour. Nous irons voir ensemble les jardins refleuris et déambulerons dans les rues de Paris. Tout le temps perdu ne se
J'ai beau n'aimer que toi, j'ai beau t'aimer d'amour. Si tu ne comprends pas qu'il te faut revenir, je ferai de nous deux les plus beaux souvenirs. Je reprendrai la route, le monde, mes merveilles. J'irai me réchauffer à un autre soleil. Je ne suis pas de celles qui meurent de chagrin. Je n'ai pas la vertu des femmes de marin. Mais quand reviendras-tu? Au moins le sais-tu, que tout le temps qui passe ne se rattrape guère, que tout le temps perdu ne se rattrape plus. Je voudrais inviter à mes côtés donc deux des co-directeurs, co-directrices, puisqu'elles sont quatre. J'invite Sabine Huyn et Angela Paoli à me rejoindre. Ah oui, ça mérite. Bonsoir déjà à tous, merci d'être là. Alors, la petite histoire, c'est que j'ai habité au Canada, dans la ville d'Ottawa. Et un soir, je suis allée au lancement d'une anthologie de poésie féminine en langue anglaise. Et j'ai trouvé ça extraordinaire. Et en rentrant chez moi, à pied, dans la neige, je me suis rendu compte du vide qu'il y avait dans le paysage poétique de langue française par rapport à ce genre d'anthologie, c'est-à-dire une anthologie de poésie féminine en langue française, mais de poésie contemporaine. Et André Lassalle est une grande poète canadienne. Et j'aimerais vous lire son poème magnifique, La femme rapaillée. Où est chez elle? Sur le qui-vive, elle déroule l'écorce de bouleau, née de douceur que sa peau intérieure. L'univers rêve, elle l'écoute. Fracas, le cri de l'iceberg, de sa tante fend le toit. La lumière tremble chez elle, polaire. Un pas dedans, un pas dehors, d'elle-même chasseuse, elle marche de tous bords, veille l'axe de l'agora. Femme sourcière, son sol, ciel, mot informe, mot de préhistoire, mot heurté, mot d'abandon, mot donné, mot d'apparition, mot de chute, mot d'ascension. Une femme parle au présent, arpente un no woman's land, investit sans cadastre en terrain improbable. Pourquoi soudain une maison? Dans la serrure d'une porte trouée, elle décèle le mot pur. Elle entre, de son temps, de partout, sans quelque part. La fabricante de tentes salue sur les places publiques, autour et plus loin, annonce l'inconnu, son vœu de vie s'évade. Avant-coureuse, sa parole écrite à l'encre blanche la désabrite. Or, cette grande rapailleuse partout me reçoit. Elle est moi, je suis elle. Elle est nous, je suis nous. Nous serons. J'y crois. Alors c'est un poème qui va faire partie d'un ouvrage qui est en cours d'élaboration. Et il est né sur les terres de mon village. Il s'intitule « Esprit de la montagne ». Esprit de la montagne,
pente après pente, descendent, vallon après vallon. C'est là qu'ils se rencontrent, à l'intersection des morts adjacentes. Branches qui craquent vers le sud, vers le nord, à l'orient des monts, Chismonte et Pumonti. Ils s'affrontent dans les feuillages, enflent la voilure des arbres, chênes et pins, oscillent dans leur frondaison, balancent dans la lumière blanche les grandes matures en errance. Enfant, tu t'installais au creux du platane à la fourche des désirs, confiante, jambes à l'aplomb sur l'infini, dos calé, courbe douce de l'arbre. Aujourd'hui, installé au giron du grand chêne, tu guettes, tu attends, carnassière féroce, toute griffe tendue dans tes toiles. Ravin après ravin, les esprits de la montagne dévalent. À Squadra d'Arroz, à fond des cimes, c'est à la nuit tombée. Le vent enfle et boursoufle, se retire, s'éloigne, flux et reflux de l'air, reprend de plus belle, t'encercle, venimeux. D'autres courants surgissent, qui giflent de droite, les feuillets claquent. Les buissons de myrte se fondent aux touffes de bruyère, enchevêtrement sans répit, la lumière au sel. Nuances de vert, de gris, de vert qui résistent aux coups de butoir. Elle pleut sur le vallon, soleil voilé par la brume d'hiver. L'esprit des absents tourne, ample cyclone d'air. Épi de ton père sur la nuque, petit cercle serré que ton doigt d'enfant s'amuse à rebrousser, à l'envers de la marche et du sourire. Dans ses yeux de myope, pupille rieuse diminuée par l'épaisseur de la loupe, jusqu'à n'être plus qu'un point, qu'une étoile lointaine qui palpite dans la nuit de Pendente. J'avoue, j'en ai barré pas vous. Mon amour, avant d'avoir eu vent de vous, mon amour, ne vous déplaise en dansant la javanaise. Nous aimions le de l'amour, de vous à moi, vous m'avez eu, mon amour, ne vous déplaise en dansant la javanaise. Nous aimions le temps d'une chanson. Hélas, avril en vain de vous, à l'amour. J'avais envie de voir en vous cet amour. Ne vous déplaise en dansant la javanaise. Nous aimions le chanson.
La vie ne vaut d'être vécue sans amour. Mais c'est vous qui l'avez voulu, mon amour. Ne vous déplaise, en dansant la genèse, nous aimions le temps d'une chanson. Je vais vous lire juste un poème du recueil Versant. Seul avec toi, dans le silence vert, je respirerai au plus léger la lumière. Seul avec toi, dans le silence vert, je respirerai au plus léger l'invisible. Du fond des eaux frémira la lumière, je te retrouverai. L'oreille frémit, on se demande si les lueurs comprennent. On attend si vraiment se meurt ce chant dans la gorge. Et on s'engage sur le chemin, le pas incertain. De caillou en caillou, les fissures du temps que la mousse comble. Nous enjambons la lumière, là où bruisse le silence. Il suffirait de peu pour que nos peaux se touchent. Il suffirait d'un cri d'oiseau au-dessus de la mer pour résoudre le bleu. Bien avant que je t'aie, des filles j'en avais eu. Jouant mon cœur à face aux piles, de la brune gagnée à la blonde perdue, Cécile. Ma fille, et je sais que bientôt, toi aussi tu auras des idées, et puis des idylles, des mots doux sur tes hauts, et des mains sur tes bas, Cécile, ma fille. Moi, je t'attendrai toute la nuit. T'entendrai rentrer sans bruit. Mais au matin, c'est moi qui rougirai devant tes yeux plus clairs que jamais. Que toujours on te touche comme moi maintenant. Comme mon souffle sur tes cils, mon baiser sur ta bouche, dans ton sommeil d'enfant, Cécile, ma fille. Landsberg à la guitare. Merci beaucoup, merci à Roselyne de nous avoir invités ce soir. Merci beaucoup.